Mwanjo murigeria bwensoko TV Chinsa Isato chia butukirechia bono butuko ngokwarigania semesa ya Amayia Chinsa Isato aso butuko biga bwe 25 na kabere mutenyi no yo kabere mwaka no wichiri bubere 25 ne mona mangaye ne kiwe na gosabirenga oikaranse oiketo nyarko batogo sanga asenjera yobo ikirano nchenkoro kwa Clinton Ndigi aseri bagaria bakombati sekuru ase studio ya kabere wachikwene kamera gine chibichango gochirara asenjera rengia nigo bono togo sabiru karanse ko bene into kurbono oikomwere taranyora asenjera yobo ikirano mwancho murigeria aigane gatia to kwariga ndito ko bare. Going forward and forever. In Jesus' name, I pray for you. Mugachi bwe kiama kia ODM Timothy Bosiro kwaneire hokoganya ukoro gwokoroisie kiama kyo mugusi bateba mbaje baturangeri ewiki goja go discuss korana kitoko genda uyu mutu yonye go karo na kugamba manganande ausianete ne petition twaba toe kiore kyo murwandire gusio tenyo herinde tokeira ninka no koboria kwa bagaka bekyombe kya manyagitinge Heritage Council which is sobo balozi bwense ya Britain. It is also important to say that Governor Ratti has been away from the county for nearly a month. Linking him to alleged chaos without proof is not only unfair but malicious. Abaiga bamenye be county ya Kisii ba mugikeire gashagwa ase chinkwana chiaye cyo komosaririe rieto mugavana Simba Ratti. Karibu sana mwancho murigeria bono togochaka na robot rukubwatia abamenye be sub county ya Kenyanya nigo bono baine kyo kurobekana rituko ria rero wikase nyagitari ya level 4 maiga yo musibati oyo uma aserieta Charity Nyabuke orenge kogonke gosiro bugima bwaye amo no mwana oye ase ya mati nyagosira ya mochira banyagitari ase nyagitari yo ase gotamwa obokoreri burobia omwancho yo muri kito Dominic Onderi agotomanya senchera yo boikera obokoreri ase nyagitari ya Kenya Sub County Hospital Amayia County ya Kisii nigo bwate na maiga yo musibati o maserieta Charity Nyabuke genche uyu bwaterene tigosire bugima bwaye amo nabori bwo mwana oye ekirarenge ko egongia emambiarera asikiria mate yaragire byara asaba nyagitari abagotebekana gotamwa omwanchi obo obokoreri obuya munyagitari omunyagitari naroro musaja bacha bamuyarire bagoti munyagitari omwaka omuitane chindo nando matebirana asikwarengigita sikwarengigitanda no mwana oyo na gitanda mwana oyo mayagondebi mama njebona yangu kunde ndangerio mogakone ngogarake ngokunde age abanyagitari abataye konfa ngene ngorero baleseni ndusi wo mwana gagyonye ngotigara moyo ntigare ndikere rifadi ngoraki ngende nyagitari enga ngoraki ngiro muroirone munyagitari ono ndebi na akoreki na ibure ogenda asaje ogenda kimanyeti nando musaje naro jonse ali kurugali oseli onsukuma paka geita isiko gaiga anande wo mwana oyo kulire nande na media diri ono ngujikoga namnyara bale dirembeli nera bakumubekera bakumuriye mikia makoko mwana oyo ndebiga mama kwae na kule kurwa makona naili onye emamu yegete karamba ke shida yo murweira pakosabire refaro which means nyagitari yo kenyene nona abantu benko mushugulikero ko nambali qualified they are not professionals kuru ase nyagitari ero ko na management yonsi pi tobwata nemba ke county ya salikire. This is not the first case. Nande they don't care. Even the responsible kuru they don't care. Nande mama tena kentoke wa korero. Maiga yo muwaziri bwo bachenu bwe county ya Kisii yo musikinya kwa bogo ikase nyagitari ega. Eganga yayo ko bakanya bamenye abayiga yasinya. Maiga yaini ga karansa mone amate nyagosiri konyora obwene bwe koreke iga. Iye igete to an extent omurwiro yaga kuchindoe agotebi kukarunse kiagerachete agaikurura paka gesieri okorera agoteba ga kinkonye gosemba mororera mabira instead yo kumwatendi a nurse on duty ya mwagete chindoe ekomotebira na intuto maete chinsoko nyoru mwana talia yo gototebi torochingano ina story ye referral according to them the clinic officer atotebi omurwire alikufa between saa 4 na dakika 2 to saa 4 na dakika 4. Alafu the nurse in charge naye anasema referral walicall a 10:45. Vile nilikuwa nimesema mtoto alikuwa amelala vizuri, heart rate ya mtoto ilikuwa vizuri. Wakati alipimwa ile njia yake ya uzazi
ilikuwa 2 centimeters, which means haikuwa imefika wakati wa kusukuma. Maiga yo mukutano yo tareta machibu abanyanyimbo igo bakonya abanyagitari muno mu waziri go chiase taseni kyabo nako bakonya kurwase abamenye babwate oborobonge igikorekera abanyanyimbo koruta amasasi. Abamenyi barongo nigo barure birengere byao kubwatikana yakorekeiga aseboniga emate yaruro kugani kwabo kubwatikana no gosiria obugima bobwanchi babo asasiki na je twasangere iri twatebiri na abanyagitari bonsi pi babe suspended twegwa abanyagitari ale bare abangao mwanjirangire kurukenyenyaga igambaka bosongo KTRH level 6 intobwa atinya gitari Kisi county ngima no mondo tweto bugabana osinyure gasi morochiba mwanjire simbaga ndeka twabwata ambulance yarengega it is not even functional teyo kwanza ya iretu emashinero moishimiwa ngwaya toete governor ngwaye emasini hiyo ya ruseti kuga ya rete twega ikaga ikagenda yare gokonya abantu ba minto kango boneka barango mwana utakonyara ko gekonya kango nakonya kaina another way bona mune family ntugento twari gusabangeringa auditing yakoru twari gusabe byombe biri bikorwanero maene bwa mwanya abantu eserikali nonde ora na magania maya urarorenge gekore kiganike baisoanani asingincho gotokonya gokora auditing mune family tomanyenga inki kiabe tomochanda sumusubati kuripoti itsen kya nambe magien soko tivikoroga somo chio Kenya gotoka se wodi abakimonge ebungi ya machogo rabwe county ya Kisii Dominic Onderi Nyabuto Ono morikito Dominic Onderi tokoska bosio mwancho morigeria amboga chibwe kiama kia ODM Timothy Bosire nigo aenekire ngamaiga yo kumerana nabamenyi be county ya Nyamira abwase omeranete na barabwase nkaya ya Nyamwange amone nsemeria ya Kericho irinde bakamubori arosie kiama kyo mugusi bono niga aenekire bune kiama kyo kiabeire United National Congress na kyo kiama kira ichekorosi wana Timothy Bosire bwangoiga korengana nichiroboti chaime kago kwana hasa matanga yamo imya karantini wodi ya Gesima semo bunge ya Kitutu Masaba se county ya Nyamira Timothy Bosire nigo bona tebire boigo nga ekiama kyo nechinga kire omugusi hanyara ko bagakora ensi ya Kenya na gusaba omugusi achama Murikito Steven Nyariki na Mange with those who are associated with them. Bosio bwo mwaka wa 2027 kero mugusia kweroberia bosio bwo bochorio bonene igo mugachi ODM musiketi Timothy Bosire ene kiringa ni gacha kirie cha menya yemenyekaine muna United National Congress maega yogotwara chingwana ne bikundi AA kurwe county ya Kisii na Nyamira Mugusio made united in one way or the other. Na nyore opportunity committee ya chigurupu 37-39. Obante binga tokonyo ikarasalia tobegente kemo. Moelio ya kabaiti Nyamira, emini kabaiti Kericho, we had major solutions. Iga ikiranga no nyene pati kubatanga na esebago chia pambuli binga tokonye tuki. Nganchere mbate binga sukubwatia machiko echabe ya tuki. Ya tuki le ebegege kamamo mugusiabe united fully. Na bali bande wose bakolibya uborai, this is their property. Na bali bakolibya gendere bosho twabasabira Amayia. Komago teri wereba ikene ekera mababu koyama egere the rebuild the effort yet again na to bring better to national levels with the success. Kaukwana matanga yamo asensemo ya karantini wodi ya Gesima ebunge ya Tumasaba ime ya Nyamira Bosire ni gatebirenga bono ya ikirengaki yomugusi boigoko gamba iga Kenya social networks munachire kutungi wa connect kwanyora kurunka kerogote bako bendori nyamen ugusirwa buya egere your potentiality ever realized accordingly igesakukia unaye gekonye kendie ugusina what every chance mwenye takugamba this country in this season coming and nagambe kuchibosyo na bono naruke muisonde
oyo masinga tia kutara na basani bayo ikamanya gutuka nga intwe mbara obali ninda mwam nobo tekere gukumanya magana munabo yente koba bakamanya kurute chafu asenjira ababado ita munganjire. I will say that is stupid. That is spoiling for our image. Umogu usiyenge saku kiarandire nandikire potential for great things. Ige mtutari kuligia nye tubuwa the capacity. Inchi ugusaliria. Timothy Bosire nigekerekyo hasabiro mu gusigo chichamo erio khosira barayi bari babwata amaroro munenteremo yo kwenekinga mu gusibo igongo soare ramani ya Kenya ase oburayi obonene bukonacha ekekiyense somo joko monene bugusio mere united in one way or the other. Pasabiri ayotara soka ikaranzo ikengonye ntengenjira isana ugusabire nyamene at any level. Palinga bagote batubege nteke mu going forward and forever. In Jesus' name I pray for you. Na bani tole bosio to kwa chamararo to sabere to tanta ne positively egere tole tamaye sigat. Stephen Nyarikembonde Ensoko TV Gesima County ya Nyamira. Abamenye be county ya Kisii niko bono baesokirie erio kumugikiria uyo kabiro mokonyi bumuraigwense Rigathi Gachagua ase chinkwana chiae chikomusaririe rieto mugavana Simbarati chinga kibarenga setaro yabo ya matuka atatu asorongoro gusi bagukwana nabarikia mangana kurwaso mubaganio yomo imyo chobosongo abamenye abo niko bono batebire buna chinkwana icho nigo chiarenga icho gutagora na igo kumusaba gwetanga kurwaso korenta chisegi ime ya county ya Kisii muri kitwe Cliforenge na manke Nensemo yabamenye be county ya Kisii abo besokire eriko mugikiria oyo kabero mokonyi bumuraigwense ya Kenya Rigathi Gachagua echinkwana chiaye chicharo kante kumusariro mugavana be county ya Kisii Moskepo Simbarati erieta chinga kibarenge asetaro yabo yorogongo rwa gusi ya matuka atatu. Instead, much of their speeches centered on direct attacks against our governor Simbarati and other elected leaders. Political competition is healthy, but personal hostility is not. It is concerning that the former Deputy President Rigathi Gachagua appeared deeply focused on Governor Ratti. This pattern is not new. During his tenure in office, GSU officers were previously sent to governor's residence in Kisii under controversial circumstances. Against, but you can talk about against, Nensing and Chungi Governor Simbarati, Yokorama and Rama in Kisii, Okoramwa. Ngatara kora kende yarenge nga siasa yachete abante bachete witero mugafano ito Simbarati chikura chiaye ndete ko baboriga kacha watari boniga chire Kisii County mwaroche round eri achete Kisii County agatoma basigari bagachi stadium bagokwana nabarali mu gasorero imemo cyobosongo nikabamenye abo bamotebiri oyo kabero mokonyi bumuraigwense ya Kenya gwetanga korwa asokoleto gwetana gwetera asichinkwana chiaye. We are totally disturbed. Yes. After the elections of 2022, we elected our governor, Simba Arat. And the current united opposition is led by the people who were in the current government, led by Gachagua, who was the deputy president, led by the CS Machogu, who was in this government. And when they failed to deliver where they were, they have come now down to disturb people who are working. Yes. Remember, we are in a broad-based government. Yes. We have one more budget. Yes. And remember, the budget of 2026-2027 is 4.7 trillion. Yes. This is the money we want. Yes. We want to be in this government so that we get this money to complete our cancer center, yes, to complete our airstrip to Neka, yes, to get our flyover from Darajambiri to Kisii High School. Yes. There is no way we can get this thing if we cannot be in this government. Yes. We want to ask this united opposition to come slowly to Kisii. When they come here, they should know that the owners are there.
nonya nabo nigo batebire uno mugabana Simba Arati tariko murwana Matiang'i urende nigo baganyeta gwe tiketi yo kurwanira uburayi bw'ensi ya Kenya asensema ya bari bakuyemerera serikali eli no manya waswase kemina nekyo na barabwo ase tutegere kubeka igona ate baiga ngomongi no mugusina ndo molemo kindi ko igoma taisa asinje igona ate baiga umugabana oitokoro ku Simba Arati asikwe gachore tu n'abagusi bose ekera abantu abang'abo bagocha kurusiko ya gusi bacha kumurama igono mugusi yokoraki uramwa ntogwancha bantu ba minto banyasiasa bari bachete Kisii county habwateranete noyo mito Matiang'i ngoba kaniringa Simba tari kwa Matiang'i chikura asontegerere to muntu agonchorero muntu oyone bono ige tutageto moto tebinga mwaire Matiang'i etiketi ekere mwaire Matiang'i etiketi yari moramanye nga Simba ningo nigo basabire kampeni cha masikani na siasa chomorembe imiensi ya Kenya abwo asabatebire buna nigo bari maga yo mugabana Simba Arati goikacha orweli ya kabere seni ya unity ya Kisii ningo Simba Arati paka 2027 na ande tumaye ko musukia paka 2032 mo wanja boiba nakyo oburayi bwagusi bwaetiri given their due respect. We don't want to abuse anybody. We are peaceful people. As they come, we welcome them, but we might not accept their ideologies. Be united and support our governor for a second term, 2027. Bono nigo yatigera sawa manyina bana siasa kwene kyo molembe no bwanchani ngakechiga cha siasa cyo mwaka wa 2025 nguripoteria Ensoko TV kurwasobo gatakati mu Chibosonge county ya Kisii Eritrea Wycliffe Orenge Ikiombe kyo mugusi kya bagaka kya Heritage Council nigo baikire ase umucho Nairobi asobo balozi bwense abongereza eriko nenge igoro yo mutwe bumurwandiri omukoro ogusi omanyikaine buno tenyo uyu abasongo bagutoreto mutwe na bakaira sobo abagaka bwekero baikase chiabisi echo tibanyorete omutendro monene asebate bigo bairane na indiri tukuria Jumatatu heri baigwe oroboti oroikerano igoro yo konyora omutwe uyu butenyo murikited na mura na mange iwa minto mwanyagetinge twaikire Nairobi twasoire nyomba ya Bangereza tokorigia omutubu otenyo abagaka korwo rugongo rwa Gusii inse kiombe kimanyekanete buna Gusii Heritage Council nigo beindire kurwa chingongo cha Gusii goikomo chomoneno Nairobi asekerengererie kemo gyukounenkia ekiore kyomorwani gyatabwa bagusii otenyo nyamatentere oyabarumbasi baitete emyaka iria yobokoroni turere otenya boke turere otenya boke burayi bwachire abagakaba nigo bagoteba chindoto cia bachandire na inde nigo bakagirete nga ugotaigwana chitanguche nechininko ichirime ya Gusii na sengencho batindegete rinenente riotenyo bagatige keore Maria Tangoro Joseph Itira Mugire nyosia no se itonya re bari chache jo rabde bintu bitari go toira buya abuna bono se ignere Gusii konyora mo kiongozi ngirike ko boli obugambi bono twachere nga nere tokobwati konyora nare ro komoita nane no mwana omwabo bono tokoranga aite spirit ya otenyo nere gerete agotubanish paka katwachiramo tomofaiteri right ya tokoyenyora nabora nyori biongozi bito tokoira na toba bantabamo mangana ntuboka mugaya ni obora tuletia ikaransa arangeri yateba kiharangeri kyoro konombiro mwa mutali gocha mugayane usama iso natianane kyoro nombiro mwa bagaikaransa bagateiba nyene kinaba batugure to mutubu otenyo onye mwasinyire bogambi bwa abantu niguchanero mwaje sinya na kigekogerera bagakabe kigusi bakire gaiga omuchio yo maneno Nairobi tuja komanya lienente omutwe pakairo omutu batigari lienente boigo nigo bagoteba obutaka abwechitugo no butaka bole ime ya Gusii na sengencho abarumbasi ibairete enibo yabo ligereri uchumi chiombe cheita basongo bairete obutaka bole Gusii asengencho chiombe chiri na manyingo tenya kuriranga na kimwara araba Gusii omutu aneke ole kianeke kare Bongereza korengana na barabwo ekero baika chiabisi chia obopalosi bwa British tibanyoreti omoneno yo orenge kubarigereria ingane yega kurende nigo batebiwa baira nabo lituko lia Jumatatu eikere mutwe eri ingane yega enyare kubage kurigererigwa Asa Marieta Angoro kwa George Nyakundi omunyagitumbo omunyagitingi Heritage Council
lero no toro muchio yo murabu headquarters ya Kenya Nairobi ase twagenda kuri mutubu otenyo alia omochi o British Council omochi we ambassador ya Bongereza goja Kenya ga mbatu arigani biya twasoime twachikomaeri gochia chikabatiarengo ntonyore timutu oyo twabali liuko somo mwege songo likoro kwe petition bali digereri bateba mbaje baturangeri ewiki gocha go discuss korana kitoko genda kuyo mutu oyo nyago karo na kugamba manganande au sianete ne petition twaba twatebi gutwira no Jumatatu togende guchikorore ikwerende tuchikoro tamangana yaiga bono nigo obaganitia barai bagusi kubabwatesia kubwatio mutuyo bayonyore na gukora ibirero bya masikani gusomorembe no kubwatana ngoche gusi tangani tangani kabisa omutuyo yugo gotinde kwa asenjera yeke mira kyo mugusi ntokore bitu turakore ngakiyu lakini taibionse turatebe bono igase TV ga mugusi yago tebana twaturira enyoni maiga kuripoteria TV ya Nsoko erieta Nedina Mura barura ligetembe barura mwanya getinge koriyo mutubu otenyo Kiama kia UDA kia ruro kuboria gochese ababwatani bae gwesokia na korandi nchiri yobuya bwe kiamekyo okwana kurasa magachamane kiamekyo aigaso mocho Nairobi no murikyo monene we kiamekyo Hassan Omar uyo mochire gatis nyumba cyo burari asokuraria mangana atariye kene korengana ne kiama kia UDA Omar ni gatebire bono ne chingaki abakenya bonsi baisoke na kubwata sie kiamekyo getari kwene kiwanchirire konde wensi murikitoli net nyambane na manke Ekiama kia UDA kiagokeire amachibu yobochori oboke obubwa korekana imeyechi county ao asebatebire niga korokia abakenya nigo bare no kwegena no borai bwe kiamekyo for this emphatic message and this assertive victory and we will not let you down. We promise you. Hii vitu tumeongeza yote. Unajua hizi vitu UDA imepata zote tumeongeza. Hakuna kitu tumepoteza na tumeongeza. Hizi 4 zilikuwa zote si zetu. Tumeongeza. Zile 16 saa 17 tumeongeza. Alafu wewe bado unajidanganya mahali katika Twitter yako sijui unaweka hashtag ya sijui nani atakuwa na one term. Labda ni wewe. Gukwana kurwa ase omocho Nairobi amagacho amanene yekiamekyo no muriki omonene Hassan Omar ase aene kiribuna obochori bo mwaka orebosio nigo barachi kobwane chikura chinyinge ase ekerugo kyoborai bwense korenganirwa no bochori bwaeta kupanga. So we have to be quite we now have to speak assertively. The Kenyans are speaking and they are telling us to be bold. This is what the message is coming from by-election after by-election. They are asking us tusiache maneno inaendelea. And they have read through your bluff. They have seen the disinformation. Mnatafuta hivi, mnatafuta ile. Wakenya wameona na kila siku. Na nyinyi mnajua hii election ilikuwa President William Ruto ameprophesize 3 million margin, vile mambo inaenda ni 5. 5, I'm telling you. Kama huku maeneo Mwamunyora anasema watu yangu wa mlima na iko hapa. Sasa iko wapi hiyo kura hata hiyo 2-3 wanatafuta? We are winning this by significant margins. And it's not just about winning election, it's the validation. Na hii chama itajenga party school. Na itaelezea wa Kenya transformation. Chinga kiechiechio otebire okuigwana kwa begetwese ino murai bwense William Ruto no yokabeire omurai we kiama kia ODM nyagusira Raila Odinga nigo kogendrete gwikiraniwa. For working on the coalition, it's work in progress, as you can see it. We are partnering everywhere. Everywhere in government. Who is our Minister for Finance? Can't you see uchumi inaenda vizuri? We've stabilized the economy of this country. We've met our foreign obligations. We've stabilized the shilling. We have been able to renegotiate or restructure or reprofile other obligations, including debt, to provide ourselves with headroom.
They had fixed us. Every domestic revenue mobilization was going to paying debt. But we have been able now to get some headroom so we can spend in a few other critical areas, including healthcare. So, and that's John Badi and the team. Measures that have already taken place to implement some of the proposals that were made by NADCO, including the reconstitution of the IBC. There's a raft of proposals also before the National Assembly and the Senate in terms of implementing the legislative aspects of the National Dialogue Committee, because one of the 10 points agenda is implementation of NADCO. To a large extent, other issues around matters to do with cost of living. Ama uja notice unga na nini zimeenda chini. Because Mungu alitubariki na mvua, tukatoa mbolea, we subsidize production of consumption. We have stabilized the Kenya shilling, so importation is more stable and more. We have a surplus in terms of our import cover. So to a large extent, we have done that. Koripoteria en Soko TV, irietaria ne Linet Nyambane. Nsemo yabarai habara se ensemerio kwa meria eserikali bakorwo no murai wiki amagia DCP Rigathi Gachagua iko bakoretaria abo ime ye county na Nakuru rero igatie chinsemo chiri bataranga muno mucho Naivasha Nakuru town na boigo maimayo etare yuni gobono yarengete kubaburia bananchi kubabwate siasa ganga yabo yokuriye koro isia serikali asoba choyo bane bole bosio mwako gocha muri Linet Kemunto namake. Tumekuwa Kisii, tukakuwa Ukambani ni one term, tukakuwa Pwani ni one term, tukakuwa Nairobi ni one term. Hawa wageni wangu wanataka kujua Mahiyo munasemaje? Bakora wanoyo kabiro mukonyi wo murai wense Rigathi Gachagua nigo bakoretaro yabo ime county ya Nakuru egati chinsemo batarira ngamono mucho Naivasha Nakuru nabo igorio maimayu etareye nigerengete gochanchima bananchi ko babwate sia seganga yabo yokorosi serikali asobo chorio bonne bore mutwe. Hapa ni one time, wacha nione harambe Ukwana imeyo mucho Nakuru Gachagua nigate babuna ekerenga kiabo no kubwatirana nebya mabinde bya siasa elio koro isi serikali. Mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Mahiyo, tukiunda serikali na Kalonzo na Matiang'i na wengine, hilo shamba la Davivi tutachukua kutoka kwa Songo tupatie watu ya Naivasha, kila mtu apate nafasi yake. Igatia baraibande barenga segonde yo no murai wekiama kia Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka Eugene Wamalwa Fred Matiang'i igatia bande abarayaba asobwamo nigo baborya bamenyi borogongo rwa Rift Valley ko babwatesia asensemo yaye omurai wekiama kia DAPK Eugene Wamalwa imeyo muchoma imayu niga ya mochire serikali ya Kenya Kwanza ko bwatekana no bokorero bobe gocha saba Kenya. Engwana yaye nigo ya mento chinguru no murai wekiama kia PNU Peter Munya oyo nerote abuna abaremia bake babire bagochandika kubwatikana no gutaikiranigwa kwa magani abo. Wewe vijana hapa Mahiyo ukitafuta passport ya Kenya haupati, lakini hawa jamaa wanauza passport zetu. Wameuza Kenya, hawajauza. Kule juu wamefungua yule mpaka wa Kenya na Somalia, wako wanauza vitambulisho vya Kenya kwa watu wasio wa Kenya. Wameuza Kenya, hawajauza. Itare yo nigo yego cha kugenderera imeyense gweta elio kumerana n'abana inchi bonsi bo bochorio bonene bo mwakogocha. Kasongo umeuza watu wetu kule Russia. Koripoteria en Soko TV ninche Linet Kemunto. Mancho murigaria no tuikira omweria Soko kumanyari ainekiwe ase ritukeriga no gosaba kwanenga uesemire aya ne kiguru ase chinsemo au mbiyemo na sabariki baito bamangana na boigo na mbiyemo na sokole chinga kichiago gosanga na intwe ase emesa ya mayakuru Soko Chinsa Isato sobot ko boganche kwa Clinton Ondigi asili bagaria ya Brana Chaka uyorenga magaye chi kamera Felistas Kabendi na Barnabas Ondari cross studio ya Kavere baina kia malugingo chara senche rengia to ka gandro to robot kobia bege mero media gandra ta sembeo yen Soko TV.